Терроризмпа мӗнпур ҫӗршывӑн пӗрле кӗрешмелле. Кун пирки Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин Федераци Пухӑвне ҫулленех яракан ҫырӑвӗпе паллаштарнӑ май каларӗ. Ҫавӑн пекех экономикӑри лару-тӑру йывӑр пулнине, анчах тӗп тытӑмсене патшалӑх пулӑшассине каларӗ. Паян вара ҫырури тӗп шухӑшсене сӳтсе яваҫҫӗ. Раҫҫей Федераци Президенчӗ 2016-мӗш тата малашне мӗнле пирӗн пӗтӗм тӗнче шайӗнче Ҫырури тӗп шухӑшсене Раҫҫей Федераци Президенчӗ 2016-мӗш тата малашне мӗнле пирӗн пӗтӗм тӗнче шайӗнче Ҫырури тӗп шухӑшсене мӗнле ӗҫсем паянхи куна пулса пыма пултараҫ 2016-мӗш малашнехи ҫулсенче. Вӑл паянхи куна экономикӑна аталантарасси, ял хуҫалӑхне аталантарасси, промышленность организацийӗсене малалла аталантарасси, ҫавӑн пекех вӗрентӳ, медицина ӗҫӗсене ҫӳллӗ шая ҫӗклесси пирки каларӗ. Ҫавнашкалах чарӑнса тӑчӗ паянхи куна ҫынсен пурнӑҫӗ пирки, вӗсене тӗрӗс-тӗкел воспитать тӑвасси пирки тата пӗрне-пӗри килӗштерсе юратса пурӑнмалли пирки. Ҫавӑнпа та ку ӗҫсене эпир туса пынӑ. Ҫак послани тӑрӑхӑн эпир хамӑр патӑрта тӗрлӗ тӗслӗ ӗҫсем туса пымашкӑн хутпа ҫирӗплететпӗр, яваплӑ ҫынсене ҫирӗплететпӗр, муниципалитетсемпе пӗрле, пӗтӗм чӑваш халӑхӗпе пӗрле кар тӑрса малалла ҫитӗнӳсене тума пуҫлатпӑр. Тӗрӗссипе каласассӑн ҫӗнӗлӗхсем питӗ нумай. Ҫӗнӗлӗхсем ҫав простой чӗлхепе каланӑ япаласене пирӗн вӗсене ӑнланса пымалла. Пирӗн республикӑра пурӑнакансен те пурте ҫавне тӗплӗн шутласа илсе мӗн тумаллине малашла туса пымалла. Каланӑ тӑрӑх илсессӗн, вот шкулсем пирки, атьсене ӳстерес пирки, пирӗн ҫын йыхӗ ӳссе пырасси пиркисене каланисене эпир пирӗн республикӑра пӗрсене тӑватпӑр. Ҫавӑнпа та пирӗн малалла ытларах вӑй хурса ҫак япаласене туса пымалла. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин хӑй ҫырӑвӗнче терроризмпа кӗрешесси пирки каланӑ. Паянхи куна илсен эпир ку енӗпе пур мерӑсене те пурнӑҫлатпӑр. Тепӗр япала та пире хавхалантарчӗ. Хӑйсен ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстерекен предприятисене пулӑшатпӑр терӗ Владимир Путин. Пире Канаш автовокзалӗнче ӗҫлекенсене ку хыпар питӗ савӑнтарать. Эпир малашне те хамӑр пассажирсене вӑхӑтлӑ, тӗрӗс-тӗкел илсе ҫитерме тӑрӑшӑпӑр.